On raconte qu'à Barjol, chaque fontaine a sa légende. Dans ce village, le silence serait assourdissant si l'on venait à couper l'eau. Ce ne sont pas ses habitants qui diront le contraire. Écoutez, le chant de cette fontaine, c'est toute la Provence qui défile dans l'eau. Mon beau-père qui habitait là à côté venait là avec son verre, il remplissait là et buvait le pastis copieusement. Non seulement c'est plaisant, mais moi ça me fait des sujets de peinture. Ici, le triptyque de Barjol. Une fontaine, un lavoir et un arbre pour faire de l'ombre lavandière. Au fil du temps, le gargouillis des 38 fontaines du village a façonné sa personnalité atypique. C'est le monument aux morts de Barjol. Et comme Barjol, il y a de l'eau partout, mais c'est aussi une fontaine. Et c'est assez paradoxal qu'on célèbre les morts à travers l'eau qui célèbre la vie. L'eau, c'est la vie. Sur la place principale du village, l'une d'entre elles attire l'attention. Construite en 1906, elle était à l'origine dominée par une statue, aujourd'hui disparue, sous cet étrange manteau vert. Et lorsque l'eau s'écoule, eh bien, sur les petites mousses que vous voyez ici, elle dépose petit à petit, micron par micron, du calcaire qui va constituer ce grand ensemble. Et c'est pour ça que cette fontaine, il faut la tailler régulièrement. Grâce à l'eau, Barjol connaît son apogée dans les années 50 avec les tanneries. La commune produit à l'époque 7% du cuir français. À l'origine, c'est sur ce cours d'eau que l'on venait prélever une grande partie des eaux qui ont servi à l'alimentation de la partie industrielle. En 1982, les tanneries mettent la clé sous la porte. Barjol aura donc vécu plusieurs décennies grâce à la présence de l'eau. Une richesse précieuse qui coule toujours et pour de longues années encore dans les veines du village.